ons, daut jie hia sent. Freien ons, daut wie kjennen Gott siene Jäajenwoat sennen. Mucht jie junt hia welkom feelen, mucht jie Gottes Jnod erfoaren, Gott sienen Fräd, de Jäajenwoat von Gott met ons hia soo sennen. Frei mie uk fa aul dee, waut doa äwa Livestream kjikjen, mucht jie uk jesäajent sennen disen Zemorjes, aus jie met ons toop sent un Gott siene Jnod erfoaren un Gott siene Jäajenwoat un aus wie vondoag toop sinjen doonen un soo wieda, daut wie woaren Gott erfoaren. Mie jankat een poa Varschen to läsen toom Aunfank. Mien Jebäd es, daut daut mucht ons Moot moaken un soo wieda. En Psalm 100, doa sajcht et, es dit Varsch 1, sajcht: "Jucht ver dän Herrn, aule Lenda." Hee sajcht: "Jucht ver dän Herrn, aule Lenda." Alright. "Jucht ver dän Herrn, aule Lenda." Un sajcht et: "Dankt dän Herrn met Freid un komt ver am met een frooet Jesank. Denkjt doaraun, daut de Herr Gott es. Hee es dee, dee ons jemoakt haft un nich wie selfst. Wie sent de Sienje un sent Schop opp siene Weid." Wie sent Schop opp siene Weid. Un wua kjenn wie eene bätre Weid finjen aus bie Jesus? Noch nich. Hee es de Basta. Hee es dee, waut ons daut jeft, waut ons fälen deit. Opp siene Weid. Sajcht: "Got derch siene Puaten met Danken un en siene Väahoff nenn, am to lowen. Dankt un loft sienen Nomen. Wiels de Herr es goot un frintlich, siene Tru haft jeleeft, blift eewich, un hee woat nie nich opphieren, tru to sennen." Soo, met dän Jedanken hop ekj, woa wie vondoag Gott aunbäden. Daut hee es goot, hee es frintlich, siene Leew hieet kjeenmol nich opp. Un hee es wieet to lowen. Hee sajcht: "Komt un loft mie. Komt un loft mie," wiels hee well jeloft sennen. Wuarom? Wiels hee es de Gott, wäm aule Ea trafen deit. Soo, vondoag wudd ekj froagen, aus wie wellen oppstonen, woa wie onsen Herrn lowen, woa wie ons Bastet jäwen, ons Sinjen, ons Aunbädunk, woa wie am Ea jäwen aun disen Zemorjes. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's not to love about you? Heaven and earth. Gottes, wie sent dankboa, daut wie Gott kjennen lowen un priesen un toop aus siene Kjinja. Amen. Gott velangt, daut wie toop komen aus siene Kjinja un toop Jemeenschoft haben. Un wie velangen en mien Jebäd es, daut wie vondoag woaren een Jeruch opphäwen, waut am woat woljefaulich sennen, met dien Opfa un met dien Aunbäden, waut emma du vondoag am brinjen woascht. Ekj weet, wie woaren jesäajent woaren, Gott haft een Säajen reed vondoag fa ons zemorjes. Een poa Bekauntmoakungen noch eemol, daut de Brauntordnunk jeft noch eemol bekaunt. Mondach derch Dinjsdach, von Klock 7 bat Klock 10 woaren see noch doa sennen, daut jie kjennen junt doa komen enschriewen. Vejät daut nich, nämt Poat aun daut. Daut aundre Dinkj es, dit es nu aul Februar, dan sent wie bie de Leew-Moonat. Un dise Wäakj, dan kjenn jie met lieren, woo jie sellen to june Frues sennen, nich? Woo jie sellen to june Mana sennen, oba bloos dolla, woo jie sellen to june Frues sennen. No, no. Wie woaren hia een ieejnet Seminar haben, dee fangt Friedach sowieso aun. Un Sinnowent derch dän Dach, un Sinnowent hab wie noch een Unkas. Soo, wie freien ons, daut jie woaren oppschriewen, daut wie weeten, woo väl Äten daut woat brucken. Un wie woaren uk jlikj, wan jie woaren met welche haben oppjeschräwen. Wan doa nu noch wäa es, kjenn jie doawäajen wellich enloden. Daut es nich, daut jie nich welkom sent, oba wan wie kjennen, soo goot aus mäajlich daut met, wie gaunz haben oppjeschräwen, dan weet wie bäta, woo väl wie sellen reed moaken. Een kortet Spua, doa wia een Papa, hee nemt sienen kjlienen Jung met rut fa eene Reis un see foaren feschen. Un dan kjemt äwa Sindach un see foaren no eene framde Kjoakj. Un aus see enne Kjoakj sent, jeft dis Voda sienen Jung een Eenta, een Peso, daut hee kaun enlajen, aus de Kast verbie kjemt. Un aus de Kjoakj sterk es, gonen see trigj no de Foatich un sajcht de Papa to dän Jung: De Kjoakj, dee wia noch langwielich, dee wia väl to lang. De Bootschoft stald nich soo väl väa, daut Jesank, daut wia lang nich em Toon. Wia emol nich soo wunda. Kjikjt de kjliena Jung soo. Ekj docht, daut wia pretty good fa een Peso. Soo välmol, välmol doo wie bloos soo väl jäwen, aus ons daut wieet es. Wie doonen doano jäwen un doano Tiet un Dinja nenspenden, aus waut wie dee schazen doonen. Fa Dinja, waut wie väl schazen, hab wie Tiet, dee sieekj wie ons, aus et jeit. Un Dinja, waut wie väl schazen doonen, doa spend wie Jelt aun un doonen, woo daut jeit. Un ekj weet nich, jie spenden mea aun dise Kjoakj aus een Peso, wan nich, dan wia wie nich doa, wua wie wieren. Soo, daut es een Spos, oba daut rät uk to ons. Soo, ekj well mie bloos bedanken, daut jie jäwen doonen, un Gott woat junt säajnen doafäa. Wie woaren noch bäden. Himmlischa Voda, wie danken die vondoag zemorjes fa disen Dach. Ekj dank die fa een nieen, wundavollen Morjen, een Dach, wua wie noch never soo jeläft haben. Herr, vondoag sent wie hia toop aus diene Kjinja, waut die aunjehieren doonen, Herr. Un wie sent nich Sklowen, oba wie sent diene Kjinja. Un du hast, wie sent diene Oawen, Herr. Wie lowen, wie priesen die vondoag zemorjes, wie wellen een goodet Jeroch fa die moaken. Wie freien ons, daut du ons wurscht dicht bie sennen vondoag zemorjes. Mucht daut Wuat jesäajent sennen, waut doa jerät woat, Herr. Ekj bäd fa jieda eena, waut jäwen deit, aus et Tieendel es, ooda Opfa, waut emma daut es, Herr, muchst du daut säajnen un mucht dien Kjennichrikj jebut woaren doaderch. Vondoag zemorjes bäd ekj fa ons Launt, fa onse Rejierunk, wie stonen en fa an. Wie bäden, daut see wudden daut Launt leiden met Weisheit, daut see wudden oppkjikjen no de Jerajchtichkjeit. Bäd fa diene beschitzende Haunt fa aul dee, waut doa deenen doonen, waut äa Läwen veleicht opp Spell saten doonen, Herr, muchst du en jieda eenen säajnen vondoag, Herr. Un wua emma Kjoakjen toopkomen doonen vondoag en dienen Nomen, muchst du medden met an sennen. Amen. Hia ben ekj, om die to sinjen, denn du schenkjst mie Jnod, Herr. Jesus soll mein Opfer sein, droben bist nur du allein. Ich kann nicht anders als dich verehren, verehren. Du bist Gott, du bist Herr, mein ganzes Leben geb ich dir. Du regierst in Ewigkeit, ich will dich immer My God have saved my soul. I am yours forevermore. I won't be moved, of this I'm sure. You're my God and you save my soul. I was lost when you came for me, held in chains by the enemy, but you broke them in victory. Now I'm free. I am free. You're my joy, and you are my hope. I am saved by your grace alone. I will sing of your love for me. I am free. I am free. You, my God, have saved my soul. I am yours forevermore. I won't be moved, of this I'm sure. You're my God and you save my soul. Now I stand with the King of Kings. He has paid for my every sin, and from now through eternity I am free. I am free. You, my God, have saved my soul. I am yours forevermore. I won't be moved, of this I'm sure. You're my God and you save my soul. What once was dead is now alive. You gave to me the breath of life. You brought me up out from the grave. I'm bursting out with songs of praise. What once was dead is now alive. You gave to me the breath of life. You brought me up out from the grave. I'm bursting out with songs of praise. I'm bursting out with songs of praise. I'm bursting out with songs of praise. You, my God, have saved my soul. I am yours forevermore. I won't be moved, of this I'm sure. You're my God and you save my soul. You, my God, have saved my soul. I am yours forevermore. I won't be moved, of this I'm sure. You're my God and you save my soul. Nu, doa es een Nomen, waut äwa hecha steit aus aul de aundre Nomes. Un doa es een Maun, waut fa ons jestorwen es, aus daut gaunz jratste Opfa un daut latste Opfa, waut doa haft must sennen fa onse Sinden. Doa es ne Woarheit, ella aus de Tieden, un een Vespräakjen von Dinja, waut noch komen. Un doa es eena jebuaren fa onse Radunk. Jesus. Doa es een Licht, waut Dunkel äwawelticht, een Kjennichrikj, een eewjet Rikj. es een Nomen, ekj roop en schwoare Tieden. Doa es een Leet, daut treest mie en de Nacht. Doa es ne Stemm, dee well en Storm beruhijen. Hee es Jesus. Hee jeit opp daut Wota, hee rät to daut Mäa, hee steit en daut Fia bie mie. Hee braunt soo aus een Leew, hee blatst soo aus daut Laum, hee drajcht miene Heilunk en siene Jesus. Messias, mien Heilaunt, du hast Krauft en dien Nomen. Du best mien Storm un mien Rada, du hast Krauft en dien Nomen, en dien Nomen. Jesus, du best kjeena soo aus du. Jesus, du best kjeena soo aus du. Wäa sie ekj, daut de Kjennich kjeem mie auntonämen? Ekj wia veloaren un hee neem mie aun, siene Leew fa mie, siene Leew fa mie. Wäm de Sän moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. Derch de Jnod sent wie frie jemoakt, derch siene Jnod. Ons Herr opp de Sinda, Jesus storf fa mie. Jo, hee storf fa mie. een Plauz fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. En dän Paradies es een Plauz fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. Du erwächst mie un vejefst mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du best fa mie un nich jäajen mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du erwächst mie un vejefst mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du best fa mie un nich jäajen mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Oh, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Derch die weet ekj, wäa ekj sie. Dän, dee seenen mie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. En mien Voda Hus es een Plauz fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. Wie sent Gott sien Kjint. Un wan wie Gott sien Kjint sent, dan sent wie frie. Derch Jesus woa wie frie, sajcht de Bibel. Un frie von aules. Wan wie frie sent, sent wie werkjlich frie? Jesus, mien Jebäd vondoag es, daut wie muchten kjennen frie sennen un loosloten von aule Dinja, Herr, wua wie aunjebungen sent. Aule Dinja, wua de Fient ne Macht en ons haft. Daut sent veleicht Dinja, waut sikj soo spieren, daut sent kjliene Dinja un daut sent normale Dinja, Herr, oba wie kjennen frie sennen von de Dinja. Wan daut oaja es, Herr, dan bäd ekj, moak ons frie von daut. Wan irjentwäa Trubbel haft met Jealousy, Herr, dan bäd ekj, moak ons frie von daut. Wan wie Angst haben, Herr, lot daut sennen fa waut emma daut es, Herr, Angst es von dän Fient, dan bäd ekj, moak ons frie von daut. Wan wie een läajen Selfstwieet haben, Herr, wan irjentwäa een läajen Selfstwieet haft, Herr, derch Jesus Christus, du best frie von daut. Wan wie wäm haben, wäm wie nich vejäwen kjennen, Herr, dan froag ekj, moak ons frie von daut. Jeff ons Vejäwunk, Herr. Wan daut Stress es wäajen Jelt ooda irjent een aundret Dinkj, Herr, Stress es een Dinkj, waut ons raufbrinjt, Herr, haft een Fient soone groote Macht en ons, Herr. En Jesu Christus sien Nomen spräakj ons loos, spräakj ekj ons loos un frie, Herr. Moak ons frie. Wan doa irjent een kjliena Twierm es, Herr, wua de Fient auntranen kaun aun ons Läwen, doa woa wie loos von un doa woa wie frie von sennen, Herr. En Jesus sien Nomen bäd ekj dit. Du erwählst mie, du vejefst mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du best fa mie un nich jäajen mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du vejefst mie, du vejefst mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Du best fa mie un nich jäajen mie, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Oh, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Oh, derch die weet ekj, wäa ekj sie. Halleluja. Jäft dän Nomen Jesus een Pries. Halleluja. Aus jie junt dolsaten. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa ons komen un ons säajnen. Jie kjennen junt dolsaten. Vondoag well ekj eene niee Series aunfangen un well ekj nanen Leew. Bie een Denkjen doonen aun, jo, dan denkj wie aun Leew en veschiedne Wäaj. Wie kjennen en veschiedne Wäaj, woo wie veleicht de Leew benanen doonen un soo wieda. Ekj well räden von Leew. Mien Jebäd es, daut dit woat ons halpen, bäta Gott to deenen. Un bäta Gott to vestonen. Bäta to seenen, wäa hee es. Un woo hee een Velangen haft, woo wie leewen sellen. Woo hee ons beroopen haft, om woo Leew to bewiesen un woo Leew to jäwen. Wäajens Leew es doch daut jratste, woo saul ekj sajen, daut jratste, waut een Mensch trakjen deit, nich soo? Daut de Leew, dee trakjt ons. Jesus siene Leew, dee trakjt ons, wiels hee bood ons waut Goodet aun. Hee bood ons Vejäwunk aun. Hee bood ons Frieheit aun, soo aus wie jesungen haben. Hee beet ons daut aun. Un soo daut wie wäajen Leew es daut Dinkj, waut ons wuahan nämen well un waut ons well veendren un waut Leew veendat ons. Leew veendat ons. Wan wie Leew kjrieen, daut veendat ons. Un soo, vondoag well ekj bloos sajen, wie wellen ons vetiefen en Leew. Vetiefen en Leew, oba woo es Leew? Es Leewen leicht? Un soo, om doa veleicht aun denkjen, es Leewen leicht? Es nich emma leicht. Ekj well to ons sajen, Leew kost ons waut. Wan wie dän Näakjsten leewen, dan kost ons waut. Jesus kost daut väl, wäajens hee ons leewen deed. Däm Voda kost daut väl, wäajens hee leeft ons. Un soo, jo, dän Korintabreef to läsen, wua daut schrift von Leew. En Kapitel 12, 1. Korinta Kapitel 12, doa fangt hee aun to räden von de Gowen, von waut de Heilje Jeist ons jäwen deit. Dan opp eemol em 13. Kapitel, dan fangt hee ieescht mol aun to räden von daut, woo wichtich de Leew es. Un dan em 14. Kapitel, doa fangt hee wada aun von de Gowen to räden. Un ekj jleew, hee haft daut doawäajen dise Leew doamank jenomen, wäajens Leew es daut, waut daut aula vebinjen deit. Wan wie nich de Leew haben, dan es de Gow, de jeistliche Gowen, dan meent dee nich väl waut. Dan es daut een ladjet Dinkj, oba wan de Leew mank es, dan es dan de kraftvolle Gowen un dan veendren dee de Menschen. Un soo, daut fält aules met Leew vebungen es. Gott es Leew un soo, hee well haben, daut wie sellen met am vebungen sennen. Soo, 1. Korinta Kapitel 13, un dan doavon Varsch 1, daut sajcht: Wan ekj met Menschen un Enjelsproaken räden kunn, oba nich Leew haud, wia ekj nuscht mea aus een Biemel ooda een Klinjaschal. Un wan ekj eene Profeetengow haud un wist aule Jeheemnisse un haud aule Erkjantnis un haud eenen Gloowen Boaj to vesaten un oba nich leeftolich wia, dan wia daut met mie noch nuscht. Hee sajcht hia soo, wan ekj aul dise goode Dinja hab, oba noch nich Leew hab, dan es et noch nuscht. Dan em dredden Varsch sajcht hee, wan ekj aules, waut ekj hab, de Oame jäw un mienen Kjarpa hanjäw to vebrennen, un de Menschen nich goot wia, dan halpt mie daut nuscht. See, wan ekj kaun irjent waut jäwen, oba wan ekj nich Leew hab, dan halpt daut nuscht. Leew es jeduldich, Leew es frintlich, Leew es nich iewrich, Leew es nich ieejenkoppich un pucht sikj nich. Leew es nich onjeschekjt un nich nosich. See lat sikj nich vebettren un es nich nodroagent. Leew freit sikj nich no daut, waut orrajcht es, see freit sikj oba to daut, waut woa es. Leew vedrajcht aules, see jleeft aules, see hopt aules, jeduldich drajcht see aules. Leew haft kjeen Enj. Doa sent uk aundre Äwasatungen, eena sajcht, de Leew haft nich bloos een Enj, oba de Leew, dee es äwawennent un soo wieda. Soo, Leew es, ooda wie kjennen uk sajen, daut Leew, dee kjemt kjeenmol kort. Wan du Leew wiesen deist, dan woat et kjeenmol kort komen. Jesus, hee wees ons Leew un soo, hee kjemt kjeenmol kort. Leew, dee es nich kort. Leew, dee drinjt derch bat doa, wua hee well han, wua wie sellen hankomen. Ekj well miene Bootschoft vondoag soo dit nanen. Leew haft kjeen Enj. Leew haft nich een Enj. Soo leicht haft onse Leew een Enj, nich soo? Wan aun ons waut passieren deit. Wan wäa waut to ons deit, dan haft onse Leew een Enj, nich? Oba werkjliche Leew haft nich een Enj. Werkjliche Leew, dee hieet nich opp. Dee jeit verwoats. Soo aus Gott, de Voda, dee bewiest sikj siene Leew, derch daut hee Jesus schekjt aus sienen Sän, nich? Aus een Sän, hee schekjt am un Jesus, hee kjeem, hee bewiest siene Leew aun däm, daut hee ieeschtlich bewiest, wäa hee wia, hee bewiest, waut hee deed, un daut hee sien Läwen jeef fa ons aus Menschen. Hee leet sikj veschlonen, hee leet sikj vespekjen, hee leet sikj bejäwren, hee leet sikj aul dise Dinja aundoonen, wuarom? Wiels hee haud Leew fa ons. Hee haud Leew, am kost daut väl. Daut sajcht, daut Wuat sajcht, hee likjent sikj nich, daut am veschlonen wort, wuarom? Wiels hee ons soo sea leeft. Soo väl kost am Leew. Nich mol bloos daut, daut hee neem onse Sinden opp sikj. Hee neem de Sind, waut wie hauden jedonen, wua wie schuldich wieren, dee neem hee opp sikj un neem, un hee, waut doa schuldich wia, un hee säd: "Ekj sie schuldich fa Epana. Ekj sie schuldich. Ekj näm mie de Schult opp mie. Ekj sie schuldich. Lot dän frie. Ekj sie schuldich." Soone Leew wees hee. Daut kost am väl. Daut kost am, daut hee sien Läwen jeef. Daut kost am sien aules, waut hee haud. Daut kost am, jetrant to sennen von sienen leewen Voda. Von daut, waut hee nich wist, jetrant to sennen. Von daut must hee sikj trannen loten, wiels hee ons soo sea leewen deed. Jetrant von däm Voda, jetrant von de Leew. Hee wort vedaumt fa ons. Un dan, wan wie soo wieda denkjen, dan nich mol bloos daut, un dan kjemt de Heilje Jeist un hee jeft ons dän Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist wiest ons Leew aun däm, daut hee met ons es, daut hee en ons läwen deit, daut hee ons Treesta es, daut hee ons Halpa es, daut hee onse Krauft es, daut hee ons leiden deit. Doamet bewiest hee, daut hee ons leewen deit. Un daut hee sajcht: "Ekj woa kjeenmol nich die veloten. Ekj woa emma met die sennen, bat aun daut Weltenj woa ekj met die sennen." Hee es doa en ons un en ons wonen deit. Hee es dee, waut ons Leew bewiesen deit. Reema Kapitel 5, Varsch 8 sajcht et: "Oba Gott wiest ons siene Leew doaderch, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren." See, hee sajcht hia wua, wiels wie noch Sinda wieren. Hee deed daut nich, wiels wie säden, wie wellen die hinjaraun komen. Hee deed daut nich, aus wie säden, jo, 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 dan deed hee daut. Nä, aus wie noch nuscht von am wullen, dan deed hee daut. Aus wie am noch nich kjanden, dan jeef hee sien Läwen han. En 9. Varsch sajcht et dit: "Woo väl mea dan?" Sajcht hee, woo väl mea dan? Nu daut wie derch sien Bloot sent jerajcht jeworden, woa wie derch am von Gott sienen Oaja veschoont bliewen. See, von Gott siene Rachöwunk bliew wie nu veschoont, wua wie, wiels Jesus, hee kjeem un hee neem de Schult opp sikj. Aus wie noch Gott siene Fiend wieren, horcht mol häa, aus wie noch Gott siene Fiend wieren, wiels wie weeten daut nich, wan wie nich Gott deenen, dan sent wie Gott siene Fiend. Wiels bloos dee, waut am deenen, dee sent am leef. Oba de aundre, dee sent am Fiend. Dee sent am Fiend. Sajcht, woa wie derch sienen Sän sien Doot met am veseent. Derch daut, daut hee storf, daut hee sien Läwen jeef, woa wie veseent. Un nu daut wie jerat sent, woo väl sechra kjenn wie ons de Radunk doch sennen, wiels hee en ons läft. Hee läft en ons. Hee sajcht, woo secha kjenn wie ons dan nich aun dise Radunk sennen? Un nich bloos daut. Wie sent uk froo en Gott derch onsen Herrn Jesus Christus, derch däm wie de Veseenunk jekjräajen haben. Waut sajcht hee, waut sent wie dan doaderch? Wie sent froo doaderch. Daut es wuawäajen wie frooe Leeda sinjen to Jesus. Daut es wuawäajen wie froo sent. Daut es wuawäajen wie mootich sent. Wuawäajen? Wiels hee haft ons jerat. Doa un kjenn wie uk seenen, aus daut Kjinja Gottes sent. Daut wiels saul doaderch to seenen sennen, wan nich, dan es doa waut oajch. Derch daut, daut du die bewiesen deist, ooda ekj mie bewiesen doo, daut ekj froo sie, es daut to erkjanen, aus wie Gott siene Kjinja sent. Soo daut doa kjenn wie ons froagen. Sent wie Gott siene Kjinja? Sent wie froo? Dan es daut, waut ekj saj, daut es evidence. Daut es een Bewies, daut wie sent Gott siene Kjinja, wan wie froo sent. Froo sent. Wan wie aun daut denkjen, daut wie kjennen froo sennen, wie denkjen aun siene Leew, dan motten wie ons emma wada aun erinnern, daut siene Leew, de Leew, dee haft kjeen Enj. Gott siene Leew leeft die, krakjt waut emma du jedonen hast em Läwen. Un hia hab wie een Problem met. Wie kjennen daut aunnämen, waut emma ekj jedonen hab, ekj perseenlich kaun wie aunnämen, waut ekj hab orrajcht jedonen, jo, Gott, vejeff mie, oba ekj kaun daut nich aunnämen, wan Gott woat jnädich sennen to mienen Partner, nich, to mienen Frint, waut emma, daut dee woat jnädich sennen, wäajens dee haft jedocht, waut sea waut Schlajchtet jedonen, nich? Dee haft veleicht väl waut Schlajchtet jedonen aus ekj. Soo see wie daut aun, nich? Wie jleewen, jana haft väl waut Schlajchtet jedonen. Oba weetst du, daut es goot, wie haben emma aul dise Wäagscholen aulawäajen oppjestalt. Eent es soo schwoa un eent es soo schwoa. Oba weetst du, bloos Gott onjehuarsom sennen, dan deit de Schol eemol opp ons rauf dreien. Daut es waut daut es. Wie wellen daut aula soo krakjt wäajen. Dise Sind, dee wajcht soo väl un dee wajcht soo väl, wan et ieescht soo väl es, dan mott wie dän rutstoppen, de Persoon. Un de Kjoakj haft daut fein vestonen, Menschen auftoschriewen, dee ut de Kjoakj ruttostoppen un de Weltmenschen, daut see nich Leew feelen doonen von Kjinja Gottes. Daut haft de Kjoakj fein vestonen. Oba daut es Tiet, wua wie de Kultua endren doonen. Wua de Kjoakj äare Kultua sikj endat, daut dee Leew bewiesen deit, Leew to kjrieen doonen waut fa Mensch. Un daut es nich leicht. Wäajens wie sent aundasch jewant. Daut es nich leicht, wäajens ons kost daut väl, onsen Näakjsten to leewen, wan dee aundasch jedonen haft. Jesus, hee vedaumt nich een Mensch, fuaz wan dee haft orrajcht jedonen. Jesus sajcht, ekj kjeem nich de Mensch, de Welt to vedaumen, oba ekj kjeem dee to raden. See, wan wie soo denkjen, wan wie dit Denkjen woaren aunnämen, daut wie woaren, wie komen nich om dän Näakjsten to vedaumen, wan dee haft waut orrajcht jedonen, oba wie komen met Leew om dän Näakjsten seenen to raden. Leew, dee halpt dän Näakjsten, dee rat dän Näakjsten. Jesus, hee vedaumt nich dän Taxkollekta, dän Zeltna nich. Hee vedaumt dän nich. Wuarom nich? Wäajens hee haud een Plon fa dän Mensch. Soo aus hee fa ons aula een Plon haft, wua wie aul han von jerät un soo wieda. Gott, hee haft een Zwakj fa ons. Un hee deit ons nich vedaumen, oba hee roopt ons leewa wua han. Hee roopt ons wua han, om daut wie kjennen daut doonen, wuatoo hee ons beroopen haft. Hee vedaumt dee nich. Jo, de Menschen, dee sajen, oh, dee han ons soo väl aufjegonen. Un daut es Woarheit doahinja. Dee hauden an bestolen. Wie weeten daut, wie finjen daut uk en onse Medden, nich, en onse Omjäwungen, wua wie wonen, daut Menschen, dee wellen ons bestälen. Veleicht hia un doa un doa, veleicht met Taxen, Taxtolen un aul dee veschiedne Dinja, nich? Wie woaren veleicht bestolen eenjemol un soo doafäa vedaumen wie de Persoon, nich? Oba waut es daut mol met dän Mensch, däm fält mol soo un soo un soo, nich? Un enne Städ daut wie dän Mensch Leew wiesen, daut dee doa woat rutkomen, dan schriew wie dän auf. Ekj jleew, jie weeten, waut ekj saj. Jie kjennen mie vestonen, wan ekj saj aufschriewen, nich? Wie schluten dän ut. Disa, dee woat nich mank ons jehieren, nich? Woo well wie dän trakjen, sest aus met Leew? Daut wie waut hanjäwen doonen fa am. Jesus, hee bewiest Leew to dän. Un hee jinkj nenn un hee eet met dee. Un de Menschen sajen, woo jeit Jesus bloos mol met de Sinda toop, hee jeit met dee toop äten, hee jeit met dee toop, jo, met dee toop drinkjen, hee deit dit met dee toop un jant met dee. Woo kaun dit daut bloos sennen? Weetst du, woo wie, wäajens hee haud eene Leew un hee wist daut, wan hee siene Leew, waut hee haud, wudd dän Näakjsten wiesen, dan wudd hee daut een Jetrakj jäwen no am. Un enne Städ daut jant, waut see wudden doonen, wudd een Jetrakj, daut hee wudd een Jetrakj haben no doa. Oba hee wist, un daut es de Trubbel, daut wie foaken nich weeten, wäa wie sent en Jesus Christus. Oba wan wie daut kloa haben, wäa ekj un du sent en Jesus Christus, daut wie sent een Kjint Gottes, daut wie sent jeheilicht un jerajcht. Wan wie daut seenen kjennen, dan kjenn wie uk leichta gonen un wie kjennen met de Sinda toop sennen un wie kjennen de Leew wiesen. Wie kjennen ons Mul opmoaken un wie kjennen sajen, du hast gooda, du hast een gooda Wajch fa die, wua du hia kaust von wajchkomen. See, dan kjenn wie daut doonen. Jesus, hee vedaumt nich dee, waut met am toop aum Kjriez jenoagelt worden. Nu, hee säd leewa to dän eenen, waut daut erkjant, sajcht hee: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." See, dee brukt nich ieescht goode Woakjen han jedonen, toom daut hee kunn em Paradies nenkomen. Nu well wie doch ieescht mol seenen, aus de Mensch sikj woat bekjieet han. Wan sikj daut opp ons, eemol wudd soo loten, ooda woakjen, dan wudden wie am veleicht aunnämen aus onsen Brooda. Un dan wudden wie am veleicht aunnämen aus onse Sesta. Oba soo aus dee jeläft haft, dit mott ekj nu ieescht seenen. Dit mott ekj ieescht seenen. Ekj mott daut ieescht seenen, soo saj wie, nich? Wie motten daut ieescht seenen. Un enne Städ daut wie sajen, ekj well met dee Persoon toop gonen. Ekj well toop gonen met dee Persoon. Un ekj well dee halpen. Un ekj well dän lieren. Un ekj well fa dän bäden. Un wan dee felt, dan well ekj ver dän gonen. Un dee woat hinja mie sennen. Wiels ekj well dän beschitzen, daut de Menschen nich woaren dän dol kjielen. See, daut es waut Jesus deed. Un wie han Onrajcht jedonen, dan kjemt hee ver ons un dan wiest hee siene Jerajchtichkjeit. Soo sea leeft hee ons. Hee wiest siene Jerajchtichkjeit. Hee wiest nich onse Fäla. Daut es wuarom hee ieescht steit, doa ver dän Voda. Wiels hee wiest siene Jerajchtichkjeit ver dän Voda. Hee haft daut aunjenomen, du hast daut aunjenomen. Un hee deit die beschitzen. Un enne Städ daut hee woat die vedaumen. Hee beschitzt die leewa. Soo finj wie daut. Jesus, hee vedaumd uk nich de Fru, dee waut hee aum Borm trof. Dee waut de fief Mana jehaut haud. Un nu met eenen aundren toop wia. See, wie doonen soo leicht, wie schriewen dän Mensch auf. Wie sajen, soone Menschen, met soone sell nich doa sennen, met soone well ekj mie nich aufjäwen. Jesus jeef sikj met dee auf. Wiels hee wist daut, wan dee wudden dee Leew aunnämen, dee wudden de Leew rutspreeden. See, foaken doo wie nich de Leew rutspreeden, wiels wie feelen nich väl Leew, daut wie väl Leew erfoaren han. Foaken woascht du mau doa no Gott lowen un priesen, aus du hast Gott erfoaren. Doa woascht du mau Gott lowen un priesen. See, daut es wäajen eenje Menschen, dee lowen Gott dolla, dee schrieen veleicht dolla. Wiels dee weeten, see sent von waut losjekomen. Wiels see weeten, Jesus, dee leeft mie. Wiels doa, wua ekj wia, doa wia kjeen aundra Wajch aus derch de Leew Jesu Christi, daut ekj doa nu sie, wua ekj nu sie. Daut ekj doa sie. Un dan kjemt daut eenjemol, daut ons es waut wee jedonen. Na, un wan ons waut wee jedonen, waut passieet daut ieeschte? Dan fang wie aun stell to woaren. See, daut es waut Soton jleicht. Wan jemaunt ons wee deit, dan woa wie stell woaren. Hee weet krakjt, waut daut brukt, om ons stell to moaken, daut de Näakjsta ons wee deit. See, oba wan wie Leew han, soo aus Jesus leewen deed, dan staup wie äwa daut. Dan saj wie, dee Mensch haft daut veleicht nich soo jewult. Un wan hee noch haft daut soo jewult, ekj well Leew wiesen. Un dan, wan ekj dee Leew hab, dan kaun ekj äwakomen. Wiels Leew äwakjemt. Un dan dee Leew, waut soo äwakomend es, dee kaun bloos wieda lowen un priesen Gott. Dee kaun wieda komen, wieda komen. Jesus, dee leeft ons soo sea, doabie wie am hauden soo wee jedonen, oba hee leeft ons dan, soo aus wan wie am noch kjeenmol hauden wee jedonen. Soo sea leeft hee ons. See, wan wie wudden onsen Näakjsten soo leewen, aus wan wie noch kjeenmol wieren wee jedonen, woo sea wudd wie leewen? Dan wudd wie Leew han, nich soo? Dan wudd de Leew nich soo schwoa sennen to jäwen. Oba wäajens wie sent wee jedonen worden, es ons soo foaken schwoa to leewen. See, oba doa fält ons daut aun Sieg. Doa fält ons daut aun Erkjantnis. Daut Jesus, hee leeft ons. Krakjt nu, woo wee wie am jedonen hauden. Hee leeft ons. Un hee vejeft ons. Un daut es waut daut fält, daut ekj un du leewen doonen dän Näakjsten. Jesus, hee wia un hee prädicht mank de aundre Menschen un soo wieda. Un dan wort eene Fru no am jebrocht un säd: "Oh, dise Fru es en Hurarie jefungen worden. Moses säd, dan sull wie dee steenjen." Jesus säd: "Wan du noch kjeene Sind hast jedonen, dan fang du aun, dän ieeschten Steen to klietren." Wie weeten, dee jinjen aula, sajcht, vom Eltsten fungen see aun to veschwinjen. Jesus wia doa auleen. Dise Fru stunt doa, Jesus wia jekjneet, nich? Hee haud opp de Ieed jeschräwen un soo wieda, soo hee haud sikj jekjneet. Hee schreef doa opp de Ieed un opp eemol dan kjikjt hee soo opp un dan sitt hee de Fru doa un sajcht: "Waut steist du hia? Wua sent diene Vekloaga?" See sent aula wajch. Sajcht Jesus: "Dan vedaum ekj die uk nich. Go un doo daut nich mea." See, hee haft eene Bedinjunk. Eent, waut hee jleicht, waut wie doawäajen doonen. Daut wie nich gonen un dan nich mea Onrajcht doonen. Wan wie han Onrajcht jedonen, hee leeft un hee vejeft. Waut hee froacht, waut wie wudden doonen, daut wie bloos nich mea wudden gonen un de Sind doonen. Daut es sien Velangen. Hee helt ons daut nich väa. Jesus hilt de Fru nich de Sinden väa, oba hee sajcht: "Ekj vedaum die nich. Go un doo daut nich mea. Dan woascht du een goodet Läwen han." Un ekj jleew, daut lieet ons waut, nich? Ekj jleew, dise Fru woat waut jelieet han. Ekj jleew, wie lieren eensmol, dan ha wie veleicht waut Onrajcht jedonen. Un aus wie besonda veleicht, wan wie denkjen, aus Elren, wie han Kjinja un de Kjinja doonen waut Onrajcht un wie lieren an, daut daut es nich rajcht, soo aus see jedonen han. Wie wiesen an daut. Un opp eemol dan kjennen see vestonen. De Elren, dee leewen mie soo sea, soo, un dee bestrofen mie nich mol, dee sent mie noch jnädich. Ekj well bloos leewa daut nich mea doonen. Wiels ekj sie en soone Jelotenheit, wan ekj miene Elren jehuarsom sie. Gott well, daut wie de Leew wiedajäwen, waut hee ons jäwen deed. En Johanes, doa rät et uk von veschiedne soone Dinja. En Johanes 8, hee sajcht, daut wie sellen leewa ons hanjäwen un soo wieda. Hee sajcht, daut wie sellen dän Näakjsten nich vedaumen, wiels hee uk nich deed. Un soo jeit hee aun un aun. Wie sellen onsen Näakjsten leewen, sajcht hee emma wada. Wie sellen onsen Näakjsten leewen. 1. Petrus Kapitel 4, Varsch 8 sajcht et dit: Äwa aules, seet doano. Seet doano, daut nuscht june Leew eena toom aundren stieren kaun, wiels Leew dakjt väle Sinden too. See, Leew, wan ekj die leef ha, wan de aundra noch kort kjemt, wan ekj Leew ha, dan bedenkj ekj daut. Waut daut meent es, jo, ekj näm daut nich, ekj kjikj nich bloos no de Sind, ekj kjikj no daut ekj Leew ha fa de Persoon. Ekj kjikj no daut ekj leew dän Näakjsten. Un daut es, wua daut fält, daut wie no kjikjen doonen. Daut wie onsen Näakjsten leewen doonen. Un wan wie denkjen dan, daut Leew, dee kost ons väl. Un ekj horch mau aus Jeschichten un soo wieda. Ekj sie jeinspirieet eensmol met Jeschichten, entwäda läsen ooda horchen, woo emma daut dan dän Moment es. Un een Stootje trigj horcht ekj eene Jeschicht un daut erstaund mie, waut Leew deit. Daut erstaund mie nich, daut ekj nich wist, waut Leew deit, oba woo kraftvoll daut es, wan Leew jebrukt woat. See, doa es dis, ekj well dise Jeschicht, dis dit vetalen. Doa es dis Pastor, ne, hee haft eene Famielje, hee haft eene Fru un hee haft twee Kjinja. Un een Dach dan, opp eemol dan, jo, hee kjemt kort un hee es ontru to siene Fru. Un siene Fru, aus dee daut enwoat, jo, dee es twei. Wäa wudd nich sennen, nich? Wie weeten aula, wan wäa sikj haft veschuldicht, soo daut, wie weeten daut aula, daut de aundre Partner es twei jedonen, dee es en twei, un es foaken doll, un aul dee Dinja, dee komen doa aula mank, wiels wie han dise Jefeel. Un daut es aula Woarheit, un daut es foaken uk nuscht met Onrajcht, wan daut soo daut es, wiels ons es wee jedonen worden, dan sent wie eensmol en twei. Un aus dise Fru, de Fru daut dan enwoat, daut äa Maun jefält haft en soone Wajch, dan aus see en twei es, opp eemol dan kjemt äa daut aun. Oba Leew vedrajcht aules. Dan felt äa daut bie. Un enne Städ daut see woat äa Maun rutstankren ut äa Läwen, dan woat see fighten fa äa Maun. Dan woat see fighten. See woat bäden fa äa Maun, see woat leewen äa Maun, see woat hanrieekjen, see woat aules doonen, waut see kaun, toom äa Ehe raden. Un soo daut es waut see deed. See fangt aun to bäden. Un see sajcht, daut wia goanich leicht. See han, daut, fa 2 Joa, sajcht see, wia daut een schwoara Kaumf. Sajcht, en public, en mank Menschen, doa kjikjt wie schaftich. Oba tus wia daut nich soo stoakj. Doa wia daut nich emma besmootich. Oba ekj kjamft fa mienen Partner. Un wie jewannen dän Kaumf. See, en Jesus sent wie mea aus Jewenna. Wan wie nich jewennen, dan meent daut, wie haben nich Jesus siene Krauft jebrukt. Wäajens en Jesus Christus sent ekj un du mea aus Jewenna. Wie sent siegreich en Jesus Christus. Un wan daut nich schauft, es dan doawäajen, daut jemaunt haft nich de Krauft Jesu Christi jebrukt. Oba en Jesus Christus kjenn wie aule Wäaj, aule Feilen, waut jäajen ons komen, dee kjenn wie jewennen. Wuarom? Wäajens Leew jewent emma. Leew jewent emma. Ekj hab eene Jeschicht von eene Lied. Un dit inspirieet mie uk. Un wie gonen aule, wie sent veleicht sent wie mol waut derchjegonen un veleicht von onse Elren un soo wieda. Un hia wieren een poa Elren, see dochten, see hauden aule Rajchte jedonen. See hauden äare Kjinja goot oppjetrocken. See wieren Pastoren aun de Kjoakj un see hauden daut Baste jeprooft fa äare Kjinja. Un äare Kjinja, dee fangen aun, ut dän Hus rut to gonen, dee fangen aun, no de School to gonen, un College un University. Un opp eemol dan finjen see doa, daut äare Kjinja, dee haben een schlajchtet Läwen. Dee drinkjen, dee doonen Drugs, daut es diesta. Soo, see woaren äa Kjint no Hus holen. Von de School. See holen daut no Hus. See proowen äa Kjint daut Baste to jäwen. Un aus daut veleicht mea aus waut wudd veleicht goot sennen. See proowen dee to bekjeepen un soo wieda. Haben kjeene Erfoarunk, opp eemol daut Kjint es wada wajch un see weeten nich, wua dee es. See weeten nich, wua daut Kjint es. Doag gonen verbie, hia nuscht. Opp eemol, dan kjricht de Voda een Text. Sajcht: "Ekj hab mie befriet. Ekj hab mie befriet met däm, waut du nich wust haben." Sajcht hee: "Woo kaun ekj mien Kjint leewen, waut gaunz de opposite deit von daut, waut ekj wudd wellen haben, waut daut saul doonen?" Välmol aus Elren, ekj kaun mie denkjen von miene Elren, von ons Famielje. Wia nich emma aula leicht tus em Hus. Un ekj weet, daut ekj en disen Sauz sien hab ekj jehieet: Wan du nich woascht bäta doonen, dan jehieescht du nich to onse Famielje. See, waut deed daut to mienen Brooda? Waut halpt daut dan noch, nich? Waut emma. Ekj hab jefält, ekj sie aun de Vedaumunk, aus doa aul jesproaken äwa mie, ekj well bloos mienen Wajch gonen. Un dis Voda säd, hee haud soo steit. Daut wia nich leicht jewast. See, eemol hauden see de Moltiet enjelot, eemol hauden see dee rutjenomen, toom fa een Movie kjikjen. Hee säd, daut wia awkward jewast. Daut wia framd jewast, daut wia onmaklich jewast. Oba eent bie eent, hia un doa Leew wiesen, daut see an leewen deeden. Gaunz jäajen äaren Wellen, gaunz jäajen daut, waut veleicht Gott sien Plon wia. Oba see hauden de Leew jewäsen, un Leew jewäsen. Un no Joaren, dan opp eemol, dan komen dee toom Licht. Dan komen dee toom Licht. Sajcht, un soo daut jinkj daut en äare Famielje, dee sajcht, nich mol bloos een Kjint, dan foll daut tweede un daut dredde un soo wieda. Oba opp eemol, dan dreid sikj daut, un dee kjeemen aule trigj no Gott. Oba wuarom? Wäajen see hauden de Leew jeseenen. De Leew von de Elren. Un veleicht best du soone Persoon, du feelst die veleicht soo daut, du best von de Elren veleicht to Sied jestalt. Du best to Sied jestalt, feelst die vedaumt von de Elren. Oba ekj well die sajen, du hast goode Rot fa die. Jesus leeft die. Wan de Elren die uk nich leewen, oba de jratste Leew, waut wie sellen no sieekjen, es no de Leew von onsen himlischen Voda. Un de himlische Voda haft jenuach Leew, om onse Weedoag to bedakjen, dee wajchtonämen, waut veleicht en onse Kjinjajoaren passieet sent, ooda nu, aus wie groot sent, veleicht von onsen Partner, waut emma et es. Jesus siene Leew es groot jenuach, om daut wajchtonämen von ons. Jesus haft Leew. Foaken dan kjemt et uk bat doa, daut de Kjinja wellen de Elren belieren. Un ekj well die sajen, daut schauft nich, wan wie aus Kjinja, ooda wan onse Kjinja wellen ons belieren. Oba daut schauft, wan wie ons unjarenaunda Leew bewiesen doonen. Dan jeft daut een Jetrakjt. Oba nich, wan wie ons wellen unjarenaunda wiesen, wua wie Näakjsten, wua wie orrajcht doonen. Oba wan wie dän Näakjsten wiesen, wua wie Leew, daut wie Leew haben, daut trakjt dän Näakjsten. Daut halpt ons. Daut but opp. Daut jeft Läwen. Aundre Dinkj es, waut schwoa es. Un soo väl aus ekj weet, hia en onse Kolonie es nich soo. Oba wie weeten nich, waut aules passieren deit, un hinja de Däaren aungonen deit en onse Famieljes. Oba waut nu? Ekj well ons aus Elren froagen. Ekj well ons aus Elren challengen to leewen. Waut wan onse Kjinja opp eemol oppwaussen? Dee sent opp eemol, haben opp eemol een vedreidet Denkjen. Dee haben opp eemol een vedreidet Denkjen. Daut see weeten nich mea waut, aus see een Jung ooda een Mejal sent, see weeten nich mea waut see sent, ooda veleicht sajen see, oh, ekj sie veleicht een, de Mejal sajcht veleicht, ekj sie een Jung, un de Jung sajcht veleicht, ekj sie een Mejal, un aul soone Dinja. Aus daut. Woo woa wie doamet haundlen? To onse Kjinja. Woa wie doano onse Kjinja Leew wiesen? Soo aus de Voda ons leeft. Ons himlischa Voda. Woa wie onse Kjinja doano leewen? Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie kjikjen, daut wie leewen doonen. Nich de Sind, waut de Näakjsta deit, ooda veleicht onse Kjinja woaren, waut dee doonen, wua dee veleicht eene orrajchte Entscheidunk jemoakt haben. Oba daut wie daut Kjint leewen. See, de Leew es wichtich. De Leew woat daut Kjint raden. Oba nich, wan wie daut Kjint vedaumen doonen. Daut es wichtich, daut wie doano kjikjen doonen. Un dit es een besonda, uk wada, soo aus ekj säd, en onse Kultua, daut es schwoa. Oba kjenn wie de Menschen leewen, waut een vedreidet Denkjen haben? Kjenn wie dee leewen? Jesus leeft dee krakjt soo aus mie un die. Un Jesus well, de Leew saul derch mie un die rannen. See, Jesus kjemt nich jrod soo leicht, daut hee sikj selfst bewiesen deit. Un siene Leew bewiesen deit. Hee deit daut derch mie un derch die. Daut es nich leicht. De Leew woat ons waut kosten, daut woat ons onmaklich sennen. Oba de Leew, dee rat. De Leew, dee brinjt Läwen. Daut es wichtich, daut wie doano sträwen doonen, daut Leew woat bewäsen woaren en onse Läwes. Daut wie woaren wiesen, daut doa es een Hunga, daut de Welt woat jerat woaren. Daut wie doano sträwen, Leew doa to rieekjen. Jesus, hee wees de Leew to mie un to die, aus wie noch Sinda wieren. Soo well wie uk Leew wiesen to de Sinda. Nich bloos to de Heilje. Well wie daut wiesen to dee, waut noch nich Jesus jefungen haben. Daut es ons Oppgow. Daut es ons Roop, waut Jesus Christus ons jejäft haft. Daut wie leewen. Un daut wie nich Jrenzen saten toom leewen. Jesus, one Jrenzen leeft hee ons. Un soo well wie uk nich Jrenzen saten toom leewen. Nich onse Kjinja, nich onse Elren, nich onse Noba, nich dee, waut en eene aundre Kolonie wonen un soo wieda. Wie wellen Leew doarieekjen, wiels Leew veendat. Leew veendat. Himlischa Voda, vondoag un disen Zemorjes bäd ekj, daut wie wudden doano kjikjen, soo aus du ons jeleeft hast, un daut wie wudden soo staut wieda de Leew rieekjen, soo aus du ons leewen deist. Daut wie nich ons trigjtrakjen doonen, wäajens de Näakjsta veleicht eene aundre Sind jedonen haft, aus waut wie jleewen, waut doa jeit to vejäwen. Du sajchst, du vejefst ons. Du sajchst, du vejefst de Menschen. Soo, Jesus, ekj bäd vondoag, daut du ons wurscht wiesen, woo leeftolich du best. Un daut wie wudden de Leew wiedadroagen, soo aus du ons dee wiesen deist. Vondoag well wie die lowen un priesen fa diene Leew. Wie wellen dienen Nomen huach häwen, wäajens du leefst ons. Wie wellen dienen Nomen huach häwen. Wie wellen die Ea jäwen. Wie wellen juchen un wie wellen schrieen un wie wellen luda un luda woaren fa wäa du best. Wie wellen die bekjanen, daut du best jekomen, Leew to wiesen to de vebroakne Hoaten. Leew to wiesen to dee, waut doa han Läwen jenomen. Leew to wiesen bat aun aule Akjen von de Welt. Jesus, ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die, daut du ons jnädich wieescht un jnädich best. Halleluja. Du best ons Rada. Un du best onse Krauft. Em Nomen Jesus. Amen. Woa wie oppstonen. Woa wie ons daut Leet noch eemol sinjen, Jesus. Du hast ne Woarheit en aul de Tieden, un een Vespräakjen von Dinja, waut noch komen. Un doa es Heil jebuaren fa onse Radunk. Jesus. Du best een Licht, daut Dunkel äwawelticht, een Kjennichrikj, daut eewich rejieet. Du best ne Frieheit von Kjäden, dee ons binjen. Jesus. Du hast een Nomen, ekj roop en schwoare Tieden. Du hast een Leet, daut treest mie en de Nacht. Du hast ne Stemm, dee well dän Storm beruhijen. Hee es Jesus, Jesus. Hee jeit opp daut Wota, hee rät to daut Mäa, hee steit en daut Fia. Leew. Doa es soo väl bie. Jistren räd ekj een bät met Pastor Eb von Leew räden. Un haustich hieet sikj daut noch eefach, oba wie jinjen rullen ons doamet von, daut daut noch met schwoa wia. 'Cause doa es soo väl bie. Un Leewen, waut emma een Pries sent to tolen, un krakjt no wäm. Een woat veleicht een jratren Pries sennen, un aundren veleicht een kjlandren. Oba en jieda Dinkj, wua een dee een Pries fa tolt, doa woa wie en jesäajent. Un derch de Wäakj, wan du woascht rutgonen, woascht du, sie mie meist secha, jieda Dach eene Chance haben, wua wäm to leewen, ooda to rechten, ooda to rauf to rannen. Un wan du woascht leewen, foaken doo wie daut too weinich, wäajen daut kost ons waut. Daut es buta ons Fleesch un daut es jäajen ons Fleesch. Un ons kost daut soo väl, daut wie doonen leewa daut aundre. Un wie gonen en Säajen, ekj hab jesajcht, nu een Stich krakjt doa. Un ekj well junt Moot toospräakjen. Un wie wellen leewen. Un doonen, wan daut 100% jäajen ons Fleesch un onse Natua es. Un daut es wäa Jesus wia. Ekj hab väl, väl dit jesajcht, ekj hab nu jedocht. Jesus hausst emma de Sind, oba wia rein emma, emma, emma aun dän Sinda siene Sied. Aun wäms Sied sent ekj un du? Mucht de Herr junt säajnen, mucht junt de goode Wäakj haben.